י"ח, לעילוי נשמת רבינו מרדכי ברב חיים מאיר, רבי יחיאל ברבי יצחק, זאגט די גמרא, יעצט האלט מען דא אונטן, קי"ז עמוד ב', תנו רבנן, כמה סעודות חייב אדם לאכול בשבת, ס'דא א דין מ'דארף מענג זיין דעם שבת, יא עונג שבת, און מ'דארף מענג זיין דעם שבת, פון ווי קומט די מצוה פון עונג שבת? בפשטות, ווייל שטייט זכור את יום השבת לקדשו, רש"י חומש זאגט אז מ'דארף געדענקען דעם שבת און מקדש צו זיין, מאכן פון דעם שבת א ספעשל טאג, סאו דאס טייטש ס'טייטש ספעשל, מ'דארף אנטון אנדערע קליידער. סאו מען דארף נישט מיט וואכענדיגע קליידער, ווען מען גריסט, גריסט מען נישט די נארמאלע וועג א גוטן טאג, מען דארף זאגן גוט שבת, מען דאווענט, דאווענט מען א אנדערע סארט דאווענען, און ביים עסן דארף מען עסן א אנדערע סארט עסן. דאס טייטש אז איינער עסט א גאנצע וואך חשוב'ע סעודות, אזוי ווי היינט ברוך השם, מען האט געלט איז ברוך השם, אבער עסן על כל פנים איז דא, במילא דארף מען שבת עסן עפעס ספעשל. טאמער א גאנצע וואך עסט מען א שבת'דיגע סעודה דארף מען עפעס מוסיף זיין. דארף מען מוסיף זיין עפעס מער, ממילא און און דאס איז די מצוה פון עונג שבת, בקיצור פון דעם קומט די מצוה פון עונג שבת, זאגט די גמרא אבער די חכמים האבן מחייב געווען צו עסן צו עסן סעודות, נישט גענוג סתם איז מענג דעם שבת, מען דארף זיך וואשן מען דארף עסן א סעודה, די טורי זהב האלט ס'איז א דאורייתא, טורי זהב האלט די מצוה פון זיך וואשן דריי מאל א טאג איז א דאורייתא, אינטערעסאנטע שיטה אבער אזוי די פוסקים ברענגען עס, און הא? שבת. זאגסט נאר עסן זאגסט אנשטאטס עסן שלש סעודות לערנען זיי. יא. שטייט שולחן ערוך טאמער מען קען נישט איז קען מען קען מען מקיים זיין מיט לערנען אויך. נאך חבד. אבער על כל פנים מיט די סטריקע שולחן ערוך דארף מען עסן דריי סעודות טורי זהב האלט ס'איז א דאורייתא. אסאך פוסקים לערנען אז ס'איז נאר א דרבנן'דיגע דין אין אנדערע ווערטער מען דארף מן התורה מענג זיין דעם שבת. מענג זיין איז א דאורייתא דאס איז זיכער. אבער די מספר פון דריי סעודות אדער זיך וואשן. מן התורה דארף מען זיך נישט וואשן, מען דארף עסן, מען דארף, אזוי ווי איך האב געזאגט, מען דארף מענג זיין דעם שבת. אבער על כל פנים די זיך וואשן איז דא וואס לערנען עס נאר א דרבנן, על כל פנים מדרבנן דארף מען זיכער, סאו וויפיל סעודות? זאגט די גמרא איז שלש סעודות, דריי סעודות, רב חידקא אמר ארבע, פיר. יא, אז דא זיי פירן זיך אז ביי אז ווען מען מאכט קידוש שבת מאכט מען א גרויסע זאך. עס איז דא וואס זיי רופן עס סעודת דרב חידקא, עס איז דא פוסקים וואס זאגן מען טאר עס נישט טון, ווייל מען פסק'נט נישט ווי רב חידקא, אבער אנדערע פירן זיך אז ביי די קידוש עסט מען א גאנצע מעשה, עסט מען א גאנצע סעודה, אבער דאס וואס זיי פירן זיך אזוי, דארף מען זייער אכטונג געבן אז זאל נאר זיין אז ביי די סעודה שבת אבער עסן זיי אויכעט די מעין סעודה, ס'איז דא אזעלכע וואס זיי מאכן קידוש עסן זיי טשולענט מיט מיט אלע גוטע זאכן, מיט פלייש, מיט צינג, מיט. אלע סארטן הערינגס, רויטע מיט גרינע מיט מיט ווייסע, און אה? און און זיי טרינקען אויס א גאנצע באטל פון בראנפן, ס'איז מורא'דיג געשמאק, און נאכדעם ווען מען עסט סעודת שבת וואשט מען זיך און עסט נאר א קליינע שטיקל פיש מיט א לכבוד שבת קודש, די טוען נישט על פי הלכה. דער שולחן ערוך הרב איז מאריך אין דעם, שולחן ערוך הרב זאגט מען דארף זייער אכטונג געבן אז די סעודה פון שבת ווי מען וואשט זיך, דארט זאל זיין די מעין סעודה, דארט זאל מען עסן די עיקר, ער זאגט אז די טשולענט דאס זאל מען עסן דארט, נישט ביי די ווען מען מאכט קידוש, אז מען וויל עסן אביסל טשולענט לכבוד די געזונטהייט, אבער אויב מען ווען מען זאגט מען עסט די עיקר די טשולענט עסט מען דעמאלטס, און די שפעטער ווען מען וואשט זיך עסט מען נאר א ברעקל ווייל מען דארף עסן סעודת שבת, דאס הייסט נישט געגעסן סעודת שבת. נאך מער, אין שולחן ערוך שטייט אז די עיקר וואס מען דארף מענג זיין דעם שבת איז ביי די סעודה ביי שבת בייטאג, שטייט אז מען האט למשל צוויי סארטן חלות, אז מען האט א גרעסערע און א קלענערע זאל מען לאזן די גרעסערע פאר שבת בייטאג, חוץ אז די מציאות איז מען האט אסאך קינדער און מען וועט נישט האבן גענוג חלה פון די קליינע חלה ביינאכט איז א אנדערע מעשה, אבער בכל אופן מען האט גענוג חלה מען קען טיילן פאר די פעמילי, זאל מען נעמען די בעסערע חלה פאר די שבת בייטאג ווייל די בעסערע עסן דארף מען די עיקר סעודה איז די שבת בייטאג'דיגע סעודה, ממילא זאל מען נישט מאכן פון די שבת'דיגע סעודה נאר א. ס'איז א מצוה, ווייסט אזוי ווי אדער אין שול עסט מען זיך אן מיט קוגל מיט טשולענט מיט אלע גוטע זאכן, מען קומט אהיים עסט מען נאר עסט מען נאר א מצוה, ס'איז נישט קיין שלום בית אויך נישט. שוין, זאגט די גמרא איז זאגט די גמרא אמר רבי יוחנן, שנים מקרא אחד דרשו, ויאמר משה אכלוהו היום כי שבת היום לה', היום לא תמצאוהו בשדה, וואס דארף שטיין דריי מאל היום? וואלט ער קענען זאגן אזוי, ויאמר משה אכלוהו היום שבת היום לה' לא תמצאוהו בשדה, זאגט די גמרא, במילא זאגט רב חידקא סבר הני תלתא היום לבר מאורתא, מען מיינט בייטאג דארף מען עסן דריי סעודות, אויסער ביי די נאכט סעודה, נאכט סעודה איז נארמאל, יעדן טאג עסט א מענטש א סעודה צופרי און א סעודה ביינאכט, דאס איז נארמאל, נארמאל א מענטש עסט אלעמאל צוויי יעדן טאג, סאו מילא פרייטאג צונאכטס, די סעודה פרייטאג צונאכטס איז נישט, יעצט האט תורה געשריבן דריי מאל היום מיינט צו זאגן מען דארף מאכן דריי סעודות בייטאג. מילא וועגן דעם קומט אויס, וויפיל קומט אויס אלע סעודות שבת? פיר. רב חייא ורבנן סברי בהדי דאורתא, מיט די ביינאכטיגע סעודה. זאגט די גמרא תנן, נפלה דליקה בלילי שבת, שטייט אין די משנה, אויב ס'איז געפאלן א און מ'דארף מ'מעג נאר מציל זיין דריי סעודות, מצילין מזון ג' סעודות, מאי לאו דלא אכל, נאכנישט געגעסן. און ער האט נאכנישט געגעסן, קומט דאך אויס אז שבת עסט מען נאר דריי סעודות, ווייל אויב מ'עסט פיר סעודות, וואלט מען געדארפט קענען מעגן מציל זיין פיר סעודות, אמרי לא דאכל, משנה רעדט שוין געגעסן א נאכטיגע סעודה, 12 אזייגער ביינאכט איז געווארן א פייער, איז די דין, ער מעג מציל זיין דריי סעודות, ווייל בייטאג עסט מען דריי סעודות. זאגט די גמרא שחרית מצילין מזון שתי סעודות, מאי לאו דלא אכל, ווייל שטייט צופרי, זאגט אמרי לא דאכל, האט שוין געגעסן סעודת שחרית, נישט אהיים געקומען דארטן 12 איינס אזייגער, ער איז אהיים געקומען אביסל פריער, אמאל פלעגט מען דאווענען די ותיקין, סא מילא די סעודת שבת האט ער געמאכט צופרי, און זאגט די גמרא דאס מיינט די משנה, ס'איז געפאלען, זאגט די גמרא, אה? דעמאלטס פארשטייסטו. זאגט די גמרא במנחה מצילין מזון סעודה אחת, מאי לאו דלא אכל, זאגט די גמרא לא דאכל, משנה רעדט זיך האט שוין געגעסן, ווייסט אין שולחן ערוך דא צוויי שיטות, מען זאל עסן פאר מנחה נאך מנחה, סא די גמרא האבן מיר געלערנט מנחה מיינט אז זאגט די גמרא האט נאכנישט געגעסן, מען דארף נאך עסן שלש סעודות, זאגט מען ניין האט שוין געגעסן ווייל ער פירט זיך ווי די שיטות מען דארף עסן פאר מנחה, זאגט די גמרא אמר תנא ספר רבי יוסי אומר לעולם מצילין מזון שלש סעודות, רבי יוסי האלט אפילו האט שוין געגעסן איז מען מציל דריי סעודות, סא ווייזט אויס וואס איז די מחלוקת רבי יוסי און די רבנן, מחלוקת איז אויב האט שוין געגעסן, ס'טייטש רבי יוסי האלט, די רבנן האבן געמאכט א לא פלוג, דריי סעודות קענען מציל, האט נישט צו טון יא געגעסן נישט געגעסן, און די רבנן לערנען ניין נאר אויב ער האט נישט געגעסן, קומט דאך אויס אז דאס וואס די משנה זאגט, דער תנא קמא זאגט אז מ'איז מציל, מיינט די משנה ווען ער האט נאכנישט געגעסן, קומט דאך אויס אז די רבנן זאגן אז מ'עסט נאר דריי סעודות נישט פיר, זאגט די גמרא, מכלל תנא קמא סבר שלש סעודות סבירא ליה נישט פיר, אמרה אלא מחברתא. דלא כמתניתין דלא כרב חידקא. דו ביסט גערעכט, די משנה רעדט זיך ווען נאך נישט געגעסן, ווייל לויט די רבנן אויב ער האט שוין געגעסן קען מען נישט מציל זיין, ממילא ככה ווען ער זאגט דריי סעודות מיינט ער נאך פארן עסן, און זאגט די גמרא די משנה גייט נישט ווי רב חידקא, לויט רב חידקא וואלט ער געקענט מציל זיין פיר סעודות. דאס איז ווי קען מען ארויסנעמען וויפיל עסן אזוי ווייל ווער זאגט וויפיל עסן מען וויפיל מען עסט ביי א סעודה קען עסן אסאך נעמט מען ארויס אלעס. זעט אויס ס'איז דא די נארמאלע. זעט אויס א מענטש קען דאס נישט זאגן ווייל ס'איז דא די נארמאלע וואס א מענטש עסט. יא. מיר זעהן שפעטער, מיר זעהן שפעטער אז אויב ס'איז געווען אלעס אין איין אין איין פלאץ קען ער עס ארויס נעמען. די משנה רעדט ער דארף ער דארף נעמען עקסטערע טעלערס, עקסטערע זאכן. יא. סאו במילא דארט זאג איך איז די וואס די מענטש עסט נארמאל. זאגט די גמרא והא דתנן, מי שיש לו מזון שתי סעודות, משנה שטייט מסכת פפיה, דארט רעדט ער פון צדקה. ס'איז דא א דין אז מ'פלעג, יעדע שטאט האט א קאסע, וואס ווען מענטשן האבן נישט וואס צו עסן דארף מען זיי געבן צו עסן. זאגט די משנה דארטן, ס'איז געווען א קאסע וואס איז געהייסן, ס'האט געהייסן תמחוי. תמחוי איז געווען אזוי ווי א טעלער, אז תמחוי האט מען געגעבן פערטיגע עסן. נאכדעם איז געווען א קופה וואס מ'האט געגעבן געלט. סאו די עסן וואס מ'פלעגט געבן די פערטיגע עסן פלעגט זיין צוויי סעודות. מ'האט נישט געגעבן פאר א גאנצע וואך. ס'האט שוין געווען יעדן טאג איז געווען א קאך, איינער וואס האט נישט געהאט וואס צו עסן, ס'איז געקומען דארט, מ'האט אים געגעבן צוויי סעודות. זאגט די משנה דארטן, איינער האט צוויי סעודות, טאר ער נישט נעמען פון די תמחוי, ווייל די גאנצע סיבה פון די תמחוי איז, האסט נישט וואס צו עסן, דו האסט וואס צו עסן, ווארט פאר מארגן, היינט עס וואס דו האסט, מארגן וועסטו קומען נעמען פון די תמחוי. זאגט ער, מי שיש לו 14 סעודות, טאמער איך האב 14 סעודות, לא יטול מן הקופה. קופה איז געווען א געלט וואס מען האט געגעבן פון אנפאנג וואך, אזא קופת עזרה, וואס מען האט געגעבן פאר די מענטשן גענוג געלט צו קענען האבן פאר די וואך צו עסן. איז אויב איינער האט 14 סעודות, האט ער דאך פאר די נעקסטע וואך, סאו גיי נעם נישט, פיק נישט אויף די טשעק פון קופת עזרה. אויב אבער א מענטש האט נאר 10 סעודות, האב איך דאך נישט פאר א גאנצע וואך, האב איך יא רעכט צו נעמען פון די קופה. זאגט ער, לא יטול מקופה, זאגט ער, פרעגט די גמרא מני, לא רבנן ולא רב חידקא, עס קומט אויס וואס שטייט דא אין די משנה? 14 סעודות עסט א מענטש א וואך. פרעגט די גמרא, ווייל אי רבנן, חמסר הויין, אויב מ'דארף עסן שלש סעודות שבת, איז דאך פשט אז ס'איז דא 15 סעודות, יא שבת איז דא נאך א סעודה. ואי רב חידקא, שיסרי הויין, איז דא 16 סעודות, ווייל לערנסט דא שבת דא פיר סעודות, מער צו צוויי, אזוי עסט מען א גאנצע וואך נאך צוויי סעודות, און שבת עסט. ענטפערט די גמרא לעולם רבנן, דאמרינן ליה מאן דמתיב למיכל באפיקי שבתא, דאס וואס ווילסט עסן מוצאי שבת, אכלה בשבתא, עס ביי שלש סעודות. דאס טייטש, אזוי עסט א מענטש געווענליך איין סעודה צופרי, איין סעודה ביינאכט. סאו, זאגט די גמרא, זאגט מען פאר די מענטש, דאס וואס דו ווילסט עסן מוצאי שבת, זיי מקדים אביסל, עס עס ביי שלש סעודות, קומט אויס, דארף, איז מילא וועגן דעם זאגט די משנה דארטן, איינער האט 14 סעודות, דאס טייטש פרייטאג צונאכטס איז אזוי ווי די סעודה, ס'איז שבת'דיגע סעודה, אבער דאס איז די סעודה אזוי ווי פון פרייטאג, דאס גייט צו פרייטאג, און נאכדעם שבת איז דא יעצט נאך צוויי סעודות, יא, זאגט די גמרא, און צוזאמען איז שלש סעודות, איך עס שבת עס איך דריי סעודות, אבער למעשה זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, קומט אויס ס'איז טאקע 14 סעודות. זאגט די גמרא לימא רבנן היא ולא רב חידקא, לויט רב חידקא איז דא נאך א סעודה, גמרא אפילו תימא רב חידקא, דאמרינן ליה מאן דמתיב למיכל במעלי שבתא, דאס וואס עסן ערב שבת צופרי, מען זאגט פאר דעם מענטש האלט זיך צוריק, דאס וואס דו דארפסט עסן פרייטאג צופרי, זאגט די גמרא דאס ווארט ביז שבת, ווייל שבת איז דא א ענין צו עסן פיר סעודות, סא מילא שטופ אפ די סעודה פון צופרי, סעיוו עס אויף ביינאכט, אכלה לאורתא, פרעגט מען דכולי יומא דמעלי שבתא בתעניתא מסייבינן ליה, פארוואס? א נארמאלע מענטש עסט שבת פרייטאג צופרי, אלא זאגט די גמרא מאן דרבי עקיבא דאמר עשה שבתך ואל תתהלך בבריות. אז דא א ענין אז א מענטש, ס'טייטש א מענטש האט נישט קיין רעכט זיך ארויפצואווארפן אויף דעם אויף די ציבור, ווייל ער וויל ווייל ער וויל זיין ער וויל מכבד זיין דעם שבת. דו מאך א וואכעדיגע טאג. אין אנדערע ווערטער, דאס וואס איך זאג מ'דארף עסן פיר סעודות, איז נאר א ענין פון כבוד השבת, ס'איז א ענין פון עונג שבת. זאגט די גמרא ס'איז ענינים. מיט דעם וועסטו דיך ארויפווארפן אויף די ציבור ווייל דו ווילסט מקיים זיין ענינים? זאגט די גמרא דאס נישט. איינער איינער וויל האבן א שיינע אתרוג, האט נישט קיין געלט, סאו אבער אבער יעדע יאר קויפט ער יא אבער ער דארף האבן א אתרוג פון 1000 דאלער. ער צאלט עס עניוועי נישט, ווייל מ'שטעלט אים צו געלט, סאו מילא די מ'טאר דאס נישט טון. מ'איז נישט מקיים קיין ענינים פון יענעמ'ס געלט. האסט אייגענע געלט געזונטערהייט. אבער מילא זאגט ער די זעלבע זאך איז לגבי שבת. עשה שבתך ואל תתהלך בבריות. סאו די גמרא זאגט די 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 עסט עסן נאר דריי סעודות, נישט עסן ווי רב חידקא פיר סעודות. סאו די ראשונים פרעגן די קשיא, דא זאגט די גמרא, מ'זאגט די סעודה וואס וויל עסן מוצאי שבת זאל ער עסן ביי שלש סעודות. ס'דא איינער עסן שלש סעודות, מוצאי שבת עסט מלוה מלכה. יא ס'איז הלכה שולחן ערוך, סאו וואס זאגט די גמרא ער זאל נישט עסן קיין מלוה מלכה? איז אנדערע זאגן יא, אז א מענטש דארף אנקומען צו מענטשן, אויך די זעלבע זאך, מלוה מלכה איז א ענין. שוין, ער קען נישט מקיים זיין די ענין. אנדערע לערנען אנדערש פשט, אנדערע לערנען פשט אזוי, אז מען צעטיילט, דאס וואס וויל עסן שלש סעודות, זאל ער צעטיילן אין צוויי, איין כזית זאל ער עסן ביי שלש סעודות, און איין כזית זאל ער עסן מוצאי שבת. ער קען נישט זיך ארויפלייגן אויפן ציבור און אים צושטעלן א נארמאלע סעודה פאר שלש סעודות, און א נארמאלע סעודה פאר מוצאי שבת. ס'האט אנפאנג פון הלכות שבת. הא? די הלכה גייט נאך אן. אז מ'זאל זיך נישט ארויפלייגן אויפן ציבור? יא. ער ברענגט אנפאנג טור ברענגט ער אזוי אז דער רא"ש, אזוי ברענגט די טור. די טור זאגט אז ער האט נישט געהאט קיין געלט. האט ער געהאט א שאלה, די עשה שבתך ואל תתהלך בבריות מיינט אז אפילו לאמיר זאגן איך זאל עסן ממש שווארצע ברויט, א גאנצע וואך האט נישט קיין געלט שרייבט ער, אבער שבת איז דא א ענין פון מענג זיין דעם שבת, סאו שבת דארף מען עסן מער ספעשל עסן, פרעגט ער צו ביי דעם גייט אויך ארויף די ואל תתהלך בבריות. וואס מיינט עשה שבתך? עשה שבתך מיינט נאר די מספר פון די סעודות? צו ער מיינט אז אז מען דארף אפילו קארגען אז טאטש א גאנצע וואך און אפילו נישט קענען אדער ניין עפעס דארף מען מענג זיין דעם שבת וואס הלכה שולחן ערוך ס'איז ווי ווייט גייט די עשה שבתך ואל תתהלך בבריות? ס'איז געווען א אינטערעסאנטע זאך דער רא"ש איז געווען האט געהאט זייער א שטארקע גוטע פאסטן ער איז געווען א רב פון כ'מיין אין שפאניע איז ער געווען רב ער האט געהאט זייער ער האט איבערגענומען די רשב"א ער איז געווען ער האט געהאט זייער א גוטע פאסטן דארטן און ער האט און זיין זון האט נישט געהאט וואס צו עסן. זאגן זיי זעט מען פון דעם אז ווייסט אז אפילו א רב האט א גוטע פאסטן האט ער נישט גענוג געלט זאל ער קענען אויסהאלטן זיינע קינדער אויכעט. זאגט די גמרא, והא דתנן, אין פוחתין לעני העובר ממקום למקום מכיכר בפונדיון מארבע סאין בסלע. שטייט אין די משנה דארטן אזוי, די פריערדיגע משנה איז געשטאנען אז דא א קאסע פון די שטאט, מען שטעלט צו פאר די מענטשן אין שטאט צו עסן, אז איינער האט נישט וואס צו עסן היינט שטעלט מען צו צוויי סעודות, איינער דורכן וואך גיבט מען אים געלט צו קענען קויפן 14 סעודות. שטייט דארטן טאמער עס גייט א ארעמאן גייט אריבער אין די שטאט, איז איז אין פוחתין לעני העובר ממקום למקום מכיכר בפונדיון, מען דארף אים צושטעלן א כיכר וואס קאסט א פונדיון, און ווען און וויפיל געלט קאסט די מעהל, וואס טייטש אין אנדערע ווערטער יעדע תקופה האט דאך אנדערע, יא אמאל גייט די ווייץ ארויף די ווייץ אראפ, זאגט ער מארבע סאין בסלע, ווען דו קענסט קויפן פיר סאה ווייץ, פיר סאה מעהל, קענסטו קויפן פאר א סלע, סא מילא זאגט די גמרא אז דו קענסט דאס קויפן פאר א סלע, דעמאלס קענסטו קויפן פון א פונדיון א ברויט, וואס טייטש א פונדיון איז א אכט און פערציגסטל פון א סלע. ממילא זאגט ער אז איך קען קויפן פיר פונט ווייץ, פיר סאה ווייץ, מיט א סלע, סאו וויפיל קען איך קויפן מיט א אכט און פערציגסטל? סאו עס קומט אויס אז אין א אין א קב איז דא 24 אייער, און עס איז דא זעקס קב אין א סאה, ממילא עס קומט אויס אז דו קענסט פיר סאה מעהל, און דא שטייט אז די בעקער נעמט האלב פאר די פאר די ארבעט, פאר די דאס נעמט ער אראפ האלב, ממילא קומט אויס פון פיר סאה, סאו עס קומט אויס צוזאמרעכענען וויפיל סאה ס'איז דא, וויפיל קב גייט אריין אין א סאה, זעקס קב. עס קומט אויס אז 48, א פונדיון איז אכט און פערציגסטל פון א סלע, סאו דארפסטו קויפן א אכט און פערציגסטל פון פיר סאה, סאו א אכט און פערציגסטל פון פיר סאה קומט מען אן צו די צו די נאמבער פון זעקס פון פון צוויי אייער, יא פון זעקס אייער, מען נעמט אראפ דריי איז דריי אייער, דאס בלייבט א ברויט פון זעקס אייער, דאס טייטש מען דארף די ארעמאן קומט דארפסט אים צושטעלן דארפסט אים צושטעלן א ברויט פון זעקס אייער, שוין דאס זאגט די משנה דארט, זאגט ער לן. טאמער ער האט גענעכטיגט אין שטאט, נותנין לו פרנסת לינה, מען דארף זען אז א מענטש וואס קומט איבערנעכטיגען דארף מען צושטעלן, דארף האבן הכנסת אורחים, מען זאל האבן וואו צו שלאפן, שבת, א מענטש קומט פאר שבת, נותנין לו מזון שלש סעודות. לימא זאגן רבנן ולא רב חידקא, ולא רב חידקא דארפסטו צושטעלן פיר סעודות. ענטפערט מען לעולם רב חידקא, כגון דאיכא סעודה בהדיה. זאגט די גמרא, געווענליך א מענטש קומט דאך נישט ליידיג, א מענטש געווענליך קומט מיט מיט א סעודה, סאו די סעודה וואס ער איז געקומען, זאגט מען אים סעיף פאר שבת, אזוי וועסטו עסן שבת פיר סעודות, הא דאיכא בהדך אכליה. פרעגט די גמרא וכי אזיל בריקן אזיל, סאו מוצאי שבת ווען ער וועט אהיים גיין, וועט ער נישט האבן וואס צו עסן, געווענליך גייט א מענטש מיט א סעודה, אז א מענטש זאל האבן ווייסט פת בסלו, סאו דו זאגסט אז די סעודה וואס ער האט מיטגעברענגט עסט ער אויף שבת, און אין שבת עסט ער פיר סעודות, סאו וועט ער אהיים גיין ליידיג? ענטפערט די גמרא ניין, דמלוינן ליה סעודה בהדיה, מען גיבט אים נאך א סעודה, ער מיינט מען דארף אים געבן דריי סעודות פאר עסן דעם שבת, אבער חוץ פון דעם דארף מען אים מוצאי שבת צו געבן נאך א סעודה, ס'איז א דוחק, פארוואס זאגט עס נישט די משנה? על כל פנים, די גמרא זאגט, מען קען עס פארענטפערן, אז דאס די משנה זאגט דריי סעודות מיינט, אויסער די סעודה וואס ער האט מיטגעברענגט, און דו דארפסט אים טאקע מיטגעבן א סעודה מוצאי שבת ווען ער גייט אהיים, דארפסטו אים באגלייטן מיט א סעודה. זאגט די גמרא מאי פרנסת לינה? אמר רב פפא פוריא ובי סדיא, א בעט מיט א מיט א ליילעך. וואס טייטש דו קענסט נישט זאגן פאר די מענטש העי שלאף אויף די פלאר, קען שלאפן אויף די פלאר, זאגט די גמרא ניין מ'דארף אים צושטעלן א בעט מיט א, אבער צושטעלן ווי מ'זאגט א טייערע האטעל, א פייוו סטאר האטעל דאס נישט, דארפסט אים זען צוצושטעלן א בעט מיט א מיט א קישן ער זאל קענען נארמאל שלאפן, זאגט די גמרא תנו רבנן, קערה שאכל בהן ערבית, טאמער מ'האט מ'האט געוואשן די מ'האט געגעסן די דישעס, יא ס'דא א ענין שבת זאל מען עסן עסן א שיינע דישעס, אויך די ענין פון כבוד שבת, דאס טייטש אז פארשטייט זיך אויב. יעדע זאך האט זיך צו טוהן מיט דאס, אז מ'האט נישט ווער זאל וואשן די דישעס און ס'מאכט א אנגעשטרענגקייט רעדט מען נישט, אבער רעדט נארמאל אז דאס איז א ענין צו עסן מיט שיינע דישעס, יא ס'איז כבוד השבת. זאגט די גמרא, יעצט ער וויל אויסוואשן די דישעס, איז די קערה וואס ער האט געגעסן ביי די פרייטאג צונאכטס, מדיחן לאכול בהן בשחרית, מעג ער אויסוואשן די דישעס, איי איך האב נאך אין מיין קעבינעט נאך דישעס וואס דארף איך עס אויסוואשן, יא, אבער שטייט קלאר אין שולחן ערוך אז מ'מעג. דאס טייטש אפילו איך האב דישעס, איך מעג אויסוואשן. איך מעג אויסוואשן די דישעס פרייטאג צונאכטס ווייל איך וויל נוצן די דישעס שבת צופרי. זאגט ער שחרית, אין אנדערע ווערטער איך טרעף זיך נישט פאר מוצאי שבת, ס'איז פאר שבת. זאגט די גמרא שחרית, מדיחן לאכול בהן בצהריים. בצהריים מדיחן לאכול בהן במנחה. אבער מנחה ואילך שוב אינו מדיח. ס'טייטש טאמער איז די לעצטע מאל וואס כ'האב געגעסן, קען איך נישט אויסוואשן די דישעס. סאו פארוואס? ווייל איך וואש דאך עס אויס פאר מוצאי שבת, סאו דאס טאר איך נישט. שטייט אבער אין די פוסקים וויאזוי למשל א מענטש האט א אנגעפאקטע סינק מיט דישעס און ס'איז עקלדיג, ער וויל נישט האבן א, ער וויל, ער וויל, מעג ער עס, מעג ער עס אפרינצן עס זאל נישט זיין שמוציג, ער דארף נישט האבן גראבע שטיקלעך טשולענט אין די, אין די סינק. דא מיינט ער צו זאגן, איך וויל אפוואשן די דישעס ווייל. נישט ווייל איך נישט איך עקל מיך יעצט, ווייל איך וויל נישט ווארטן מוצאי שבת, איך וויל איך וויל פשוט איינשפארן צייט, אדער איז דעמאלטס איז דער דין אז מען טאר נישט. זאגט די גמרא. מעג וואשן שלש שחרית פאר מנחה, טאמער ווייסט ער ער גייט נישט עסן ביי מנחה. איז טאר ער נישט, יא. אבל וואס? אויב מען עקלט זיך מעג מען יא. אבל כוסות וקטוניות וצלוחיות. זאגט די גמרא, זאכן וואס מען טרינקט, דאס איז נאר דישעס וואס מען עסט, אבער זאגט די גמרא, אנדערע כלים וואס מען טרינקט, מדיח והולך כל היום כולו, לא שאין קבע לשתיה, איך מעג אויסטרינקען וויפיל קאפס איך וויל. היינטיגע צייטן מסתמא נישט נוגע, געווענליך מענטשן טרינקען אין פעיפער קאפס, פלעסטיק קאפס, אבער אויב מען אויב מען טרינקט און מען נוצט גלעזער, זאגט די גמרא גלעזער מעג ער אויסוואשן אפילו ביי מנחה צייט, אפשר איך וועלן טרינקען נאכאמאל. אמר ר' שמעון בן פזי משום ר' יהושע בן לוי, משום בר קפרא, כל המקיים שלש סעודות בשבת, ניצול משלש פורעניות, איז ער ניצול פון, דאס הייסט שבת איז א ענין פון יום שכולו שבת, ווען איינער איז מענג דעם שבת איז א בחינה פון פון עולם התיקון, זאגט די גמרא וועט ער ניצול ווערן פון די דריי זאכן וואס ס'גייט זיין ביז ס'ווערט די עולם התיקון, מחבלו של משיח, ס'דא פאר משיח קומט שוין גייט זיין צרות, אזוי ווי א פרוי האט א בעיבי די גאנצע ניין חדשים איז אביסל שווער, יא ס'איז שווער, אמאל איז מען nauseous, אמאל איז שווער צו טראגן, צו שלעפן, אבער פאר מ'האט די בעיבי איז זייער שווער, יא, חוץ היינטיגע צייטן. עפידורל, זעט אויס די תיקון פון חוה האט שוין געהאט די תיקון, זעט אויס אז היינט דארף מען שוין נישט האבן, על כל פנים אבער פאר פאר מען האט א בעיבי איז עס זייער שווער, די זעלבע זאך פאר משיח וועט קומען, דאס איז דאס איז חבלי, חבלי לידה, זעלבע לשון, חבלי לידה חבלו של משיח, פאר משיח וועט קומען שטייט, רבי ר' מיילעך האט געזאגט אז ער האט עס שוין ער האט עס שוין מבטל געווען, על כל פנים מיט דעם די בעלזער רב רבי אהר'לע האט נישט געלאזט זאגן. אז די צווייטע וועלט מלחמה איז געווען חבלו של משיח ווייל רבי מיילעך האט עס שוין מבטל געווען, ס'קען נישט זיין אז דאס איז געווען חבלו של משיח. על כל פנים רבי חנן וואסערמאן האט געהאלטן אז ס'איז יא חבלו של משיח, שרייבט קלאר אין זיין ספר, ער האט געשריבן א ספר פאר פאר די קריג, און ער שרייבט ס'גייט קומען די אלע צרות, און ער שרייבט דאס איז חבלו של משיח. שוין, א מחלוקת. שוין, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא מחבלו של משיח, אז טאמער איינער איז נזהר אין שלש סעודות ווערט ער ניצול מחבלו של משיח. און די פשט דערפון איז כ'האב מסביר געווען, ווייל שבת איז יום שכולו שבת, איז די עולם התיקון, און ער האט מענג געווען דעם שבת, אויב אזוי וועט נישט אויספעלן אז זאל האבן די צרות פון חבלו של משיח, און מדינה של גיהנום, און מלחמת גוג ומגוג. מלחמת גוג ומגוג לכאורה ווייזט אויס חזל גייט זיין נאכדעם וואס משיח גייט שוין קומען. זאגט די גמרא חבלו של משיח כתיב הכא יום, דא שטייט אכלוהו היום, וכתיב התם שטייט דארט בימות המשיח הנה אנכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בוא היום הגדול והנורא, ס'שטייט דאך אז ממילא דאס מיינט אז ס'גייט זיין חבלו של משיח, ודינה של גיהנם כתיב הכא יום וכתיב התם יום אעברה היום ההוא, ס'גייט די דינה של גיהנם גייט ארויף אויף וואס איז זיין די יום הדין הגדול והנורא. אויך ביי עולם התיקון, און מלחמת גוג ומגוג כתיב הכא יום וכתיב התם ביום בוא גוג ומגוג, דאס גייט זיין ווען משיח וועט קומען אויך ביי די עולם התיקון. ס'איז דא א ווארט א ס'איז א שטיקל דזשאוק אבער די אור המאיר שרייבט פארוואס ווען איינער ווען איינער עסט שלש סעודות איז ער ניז גייט ער ניצול ווערן גייט ער ניצול ווערן פון חבלו של משיח, זאגט ער וואס איז חבלו של משיח? משיח גייט קומען, האלטן א לאנגע דרשה. און מענטשן גייען צופלאצט ווערן, מענטשן האבן נישט קיין געדולד צו הערן לאנגע דרשות, קומט מען צו שלש סעודות, מען הערט ווי דער רב דרשנ'ט, מען האט נישט קיין געדולד, מען ווערט צופלאצט, און מען האט זיך צוגעוואוינט צו, מען האט זיך צוגעוואוינט אויסצוהערן ווי דער רב דרשנ'ט אפילו מען ווערט צופלאצט, ממילא ווען עס איז שוין צוגעוואוינט צו די צרה, סאו ווען משיח וועט דרש'נען וועט מען שוין זיין צוגעוואוינט. יא. זאגט די גמרא, אמר רבי יוחנן משום רבי יוסי, כל המענג את השבת, נותנין לו נחלה בלי מצרים, וועט ער זוכה זיין צו האבן א נחלה בלי מצרים, די פשט דערפון איז, ווייל ווען משיח וועט קומען זיין די עולם התיקון, און ס'שטייט דאך ווען ס'וועט זיין די עולם התיקון, שטייט דאס שטייט אנפאנג בחוקותי, יא שטייט ס'וועט זיין אלעס אויף די וועלט, יא ווי דער אייבערשטער האט געזאגט אויף די וועלט די אלע אלע השפעות טובות איז באמת דא אויף די וועלט, און ווען משיח וועט קומען זיין די עולם התיקון וועט אלע השפעות זיין, זאגט די גמרא איינער מענג דעם שבת, האט זיך צוגעשטעלט צו די עולם התיקון וועט ער האבן נחלה בלי מצרים, זאגט די גמרא שנאמר אז תתענג על השם, ווען דו וועסט דיך מענג זיין אויפן אייבערשטן והרכבתיך על במתי ארץ, והאכלתיך נחלת יעקב אביך, וואס עפעס זאגט ער יעקב? זאגט ער לא כאברהם שכתוב בו כי מתהלך בארץ לארכה ולרחבה, דער אייבערשטער האט געגעבן פאר אברהם אבינו אזוי ווי די לאנד, ער האט אים געזאגט דו גיי די לענג און די ברייט ווי דו ווילסט קענסטו גיין, די לאנד אבער על כל פנים איז דיינס, אין אנדערע ווערטער די אברהם אבינו האט א גבול. ס'איז נישט די גאנצע וועלט איז זיינס. און די זעלבע זאך איז ולא כיצחק שכתוב בו כי לך ולזרעך אתן את כל ארצות האל, די לענדער, אין אנדערע ווערטער ס'איז נאר ארץ ישראל, אלא וכיעקב שכתוב בו ופרצת ימה וקדמה צפונה ונגבה, איבעראל איז זיין ארץ ישראל, אזוי שטייט זיין עולם התיקון די גאנצע וועלט זיין ארץ ישראל, ממילא איז די פשט אזוי ווי כנחלת יעקב אביך. גראדע אין ספרים שטייט אז די דריי סעודות שבת איז אברהם יצחק יעקב. סאו די שאלה איז וועלכע סעודות פאר יעקב, אנדערע זאגן אז ס'איז שלש סעודות, אנדערע זאגן אז ס'איז כ'ווייס עפעס רב צדוק איז ביזי דערמיט אז ס'גייט אנדערש די חשבון. שוין על כל פנים זאגט ער אז איינער איז מענג דעם שבת זאגט די גמרא, זאגט די גמרא איז ער זוכה צו נחלת יעקב. נחמן בר יצחק אמר ניצול משעבוד גליות. כתיב הכא והרכבתיך על במתי ארץ. אז וועסט מענג זיין דעם שבת זאל איך דיך מאכן רייטן על במתי ארץ וכתיב התם ואתה על באותימו תדרוך. אז וואס? אז דו וועסט טרעטן אויף די פיינט. ממילא די פשט, די שעבוד גליות וואס די גוים פייניגן די אידן פון דעם וועסטו ניצול ווערן. אמר רב יהודה אמר רב, כל המענג את השבת נותנין לו משאלת לבו. גיבט מען אים וואס ער וויל. שנאמר התענג על השם ויתן לך משאלת לבך. וועסטו זוכה זיין וועסט קענען באקומען וואס דו ווילסט. עונג זו איני יודע מהו, כשהוא אומר וקראת לשבת עונג, הוי אומר זה עונג שבת. ממילא דאס זאגט די פסוק, וועסט מענג זיין דעם שבת, וועסטו קענען בעטן וואס דו ווילסט. זאגט די גמרא במה מענגו. רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת משמיה דרב אמר בתבשיל של תרדין, א געקעכטס פון ספינעטש, ודגים גדולים און גרויסע פיש, און ראשי שומין און קאפ פון קנאבל, אין יענע זמן איז דאס געווען זייער א חשוב'ע עסן, ספינעטש מיט גרויסע פיש מיט קנאבל, יעדע דור האט זיך זיינע זאכן, היינט ווייס איך נישט צו דאס איז א ענין, רב חייא בר אשי אמר רב, אפילו דבר מועט. ולכבוד שבת עשאו, און די ראשונים רעדן אויס, און ס'איז מער ווי ער עסט א גאנצע וואך, אויב א גאנצע וואך עסט ער עפעס, עס איז מער ווי, זאגט די גמרא הרי זה עונג, איז עס אויך א עונג. מאי אמר רב פפא כסא דהרסנא, אפילו גענומען און געמאכט קליינע הערינג, און ער האט עס, אדער קליינע פיש, ער האט געפרעגלט פיש, זאגט די גמרא און ער מאכט עס נאר שבת, האט ער עס אויך מענג געווען. בקיצור מען דארף מענג זיין דעם שבת עפעס מער ווי א גאנצע וואך. הרב שטיינמאן האט אמאל געזאגט אז ער איז די גליקליכסטע מענטש אין די וועלט. האט ער געפרעגט פארוואס, האט ער געזאגט ער האט געקענט א גביר אין ווילנא וואס ער פלעג א גאנצע וואך עסן אזוי ווי א שבת'דיגע סעודה. האט ער געפרעגט א שאלה וואס זאל ער טון מיט די שבת, וואס זאל ער שבת, האט ער געזאגט אז קאמפאט, ער זאל מאכן עפל קאמפאט, דאס האלט דיך צוריק א גאנצע וואך פון עסן, שבת זאלסטו עסן עפל קאמפאט און דאס איז די. זאגט ער, ער עסט עפל, ער פלעג עסן צוריבענע עפל יעדע סעודה וואס ער האט געגעסן, ער האט אלעמאל געגעסן די זעלבע עסן, סאו האט ער געגעסן עפל קאמפאט, זאגט ער, דער דער גביר, וויאזוי איז ער געווען, וואס האט ער מענג געווען דעם שבת? מיט עפל קאמפאט, א גביר? איז ארויסגעגאנגען און איך עס עס יעדע סעודה, בין איך נאך בין איך דאך נאך גליקליכער ווי די ווי די גביר. זאגט די גמרא, אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, כל המשמר את השבת כהלכתה, טאמער איינער היט דעם שבת ווי עס באדארף זיין, ווי די הלכה, אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש, אפילו ער איז עובד עבודה זרה, אנוש איז געווען די ערשטע עבודה זרה, אזוי ווי די רמב"ם איז מסביר באריכות, אז אנוש אין יענע דור איז געווען אז זיי האבן דעמאלס אנגעהויבן צו טראכטן וואס איז געווען עבודה זרה, אז וויבאלד דער אייבערשטער האט אוועק געשטעלט די בריאה, געגעבן פאר יעדע לאנד א געוויסע שר אין הימל וואס ער פירט יענע שר, האבן זיי געזאגט, לאמיר לאמיר ווי מען זאגט לויבען און דאנקען אדער דינען די שר, און די שר וועט רעדן צו די אייבערשטער, אנגעהויבן האט זיך עס מיט די אייבערשטער, צום סוף האט מען פארגעסן בכלל פון די אייבערשטער, אבער דעמאלס איז געווען די אנפאנג פון דינען עבודה זרה, סאו דען איז דאס ווי מען זאגט די גרעסטע עבירה, דאס איז די אנפאנג פון די, זאג מיר אפילו איינער האט געטון עבודה זרה אזוי ווי די דור אנוש, אין אנדערע ווערטער ער איז עובר די גרעסטע עבירה אין די וועלט און אויף די גרעסטע פארנעם, זאגט די גמרא איז אויך מוחלין לו, שבת איז מען מוחל, דער בני יששכר איז מסביר זייער אינטערעסאנט פארוואס טאקע דער אייבערשטער איז מוחל, זאגט ער זייער גוט, זאגט ער ווייל אונז ווייסן אז שבת מאכט אז די נעקסטע זעקס טעג זאל זאל יא אזוי ווי דער אור החיים הקדוש איז מסביר אנפאנג בראשית, זאגט ער אויב ס'וואלט געווען איין שבת וואס קיינער היט נישט וואלט די וועלט חרוב געווארן, די מציאות פון די וועלט קען זיך נאר האלטן דורך שבת, דאס מיינט צו זאגן, ער זאגט אזוי ווען דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט האט ער באשאפן די וועלט פאר זעקס טעג. וואס מאכט אז די וועלט זאל זאל זיין די נעקסטע זעקס טעג? שבת. דורך דעם וואס אדם הראשון, אדם און חוה האבן געהיטן שבת די ערשטע שבת, האבן זיי געמאכט אז די וועלט זאל קענען זיך האלטן נאך זעקס טעג. דאס מיינט כל שיתא יומין מיניה מתברכין. די נעקסטע זעקס טעג קומט פון שבת. אן שבת איז נישט דא קיין איז נישט דא קיין זעקס טעג. דאס איז די גרויסע משוגעת, מענטשן וואס זיי פלעגן ארבעטן שבת ווייל זיי האבן מורא געהאט זיי גייען פארלירן זייער פרנסה, ס'איז אזוי נאריש. אן שבת, אן היטן שבת, איז נישט דא קיין וועלט, סאו וואס האסטו מורא? דורך דעם וואס כ'וועל נישט ארבעטן שבת נישט האבן קיין פרנסה? וועסט ארבעטן שבת נישט האבן קיין פרנסה, ווייל די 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 היטן שבת מאכט די נעקסטע זעקס טעג. זאגט דער בני יששכר אזוי, זאגט ער, קומט דאך אויס אז די בריאה ענדיגט זיך שבת. יעדע מאל וואס ס'איז דא א בריאה ענדיגט זיך שבת. שבת הייבט זיך אן א נייע בריאה. סאו וואס איז אז לעצטע וואך האב איך געדינט עבודה זרה? איז דאך יעצט א נייע בריאה. ממילא זאגט ער פון דעם מוחלים לו. דער אייבערשטער איז מוחל אז ס'איז א נייע בריאה, ס'איז א נייע מציאות, ער זאגט אז שבת, ער זאגט עס זייער שטארק דארטן, שבת האט א מענטש א כח צו ווערן א ממש א בריה חדשה, ער קען עובר גיין די גרעסטע עבירות, גארנישט, כ'הייב אן פונעם סניי, און ס'איז ממש א נייע זאך. זאגט די גמרא, שנאמר, אשרי אנוש. יעשה זאת, און שטייט דאך וואס דארטן שומר שבת מחללו, אל תקרי מחללו אלא מחול לו, זאגט ער אשרי אנוש יעשה זאת שומר שבת מחול לו, דער אייבערשטער איז מוחל, אמר רב יהודה אמר רב, אלמלא שמרו שבת, אלמלא ישראל שמרו ישראל שבת ראשונה נאך יציאת מצרים, יא שטייט דאך וואס איז דארטן אין פרשת בשלח אז די אידן די אידן האבן געהאט צו עסן פון די מצה וואס זיי האבן ארויסגעברענגט פון מצרים איין חודש, איז געקומען ט"ו אייר, האבן זיי נישט געהאט וואס צו עסן, האבן זיי געבעטן דעם אייבערשטן יא, און דער אייבערשטער האט געברענגט מן. און די ערשטע שבת שטייט יצאו מן העם לקטו זענען געגאנגען, יא דתן ואבירם, יא טראבל מעיקערס, יא זענען געגאנגען קלויבן מן, און די מעשה מיט מחלל שבת געווען. זאגט די גמרא, ווען נישט יענע שבת, יא, זאגט די גמרא לא שלטו בהם אומה ולשון. וואלט נישט שולט געווען א אומה ולשון שנאמר ויהי ביום השביעי יצאו מן העם ללקוט וכתיב בתריה ויבא עמלק. ס'טייטש די סיבה וואס עמלק איז געקומען ווייל מ'האט נישט געהיטן די ערשטע שבת, ווען מ'זאל ווען מ'זאל יא היטן די ערשטע שבת וואלט עמלק נישט געקומען, ווען עמלק ווען קומט נישט וואלט וואלט נישט געווען גלות. יא די גאנצע זאך ויבא עמלק דאס דעמאלטס איז געווארן אז ער האט געמאכט גלות כי יד הכס קה מלחמה לה' בעמלק דור דור. דעמאלס איז נולד געווארן, יא דעמאלס איז געקומען, גלות האט געמאכט, עמלק האט געמאכט א אפעקט אין כלל ישראל, ס'איז אדום, קיצור דעמאלס איז געווארן גלות אדום, דאס איז די, וויאזוי האט זיך עס אנגעהויבן, ווייל מ'האט מחלל שבת געווען, ווען מ'זאל נישט די ערשטע שבת מחלל זיין וואלט נישט געווען די גאנצע מעשה. כ'האב געזאגט אז דאס איז פשט אין חזל, שטייט דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו עד אנה מאנתם לשמור מצותי ותורותי, פרעגט די גמרא וואס עפעס זאגט דער אייבערשטער פאר משה רבינו מה אתם? ער האט געהיטן שבת, ס'איז געווען אידן וואס האבן נישט געהיטן קיין שבת, האט דער אייבערשטער געזאגט משה רבינו דו ביסט שולדיג, ווייל דורך דעם וואס משה רבינו האט געזאגט אל תסורו ממני עד בוקר, יא איך האב אמאל מסביר געווען, משך חכמה זאגט אז אל תסורו ממני עד בוקר וואס משה רבינו האט געזאגט מ'זאל נישט איבערלאזן די מן ביז צופרי, איז געווען א אייגענע מצוה פון משה רבינו, דער אייבערשטער האט עס קיינמאל נישט געזאגט, משה רבינו האט אליין געוואלט מאכן א נייע מצוה, אל תסורו ממני עד בוקר מ'זאל נישט איבערלאזן די מן ביז צופרי. דער אייבערשטער האט דאס נישט געוואלט, דער אייבערשטער וויל זיי איבערלאזן מן ביז צופרי, מען זאל זען אז ס'ווערט פארפוילט און אז אז ווערים קומען אזוי ווי דאס. אבער דער אייבערשטער האט געוואלט אידן זאלן זען אז מען קען נישט איבערלאזן די פרי, משה רבינו האט דאס נישט געוואלט, משה רבינו האט געוואלט מענטשן זאלן מיינען מען קען יא איבערלאזן צופרי, אז מען קען איבערלאזן די מן אויף די נעקסטע טאג, און ס'איז דא א מצוה נישט איבערצולאזן, אזוי וויל אידן ארבעטן אויף מידת הבטחון, ווייסט אסאך א שווערערע זאך אז איך קען עס איבערלאזן, איך לאז עס נישט איבער, סאו משה רבינו האט געוואלט אידן זאלן האבן מידת הבטחון. און וועגן דעם שטייט, זאגט דער משך חכמה, אז ס'שטייט אז דער אייבערשטער, שטייט אז משה רבינו האט זיך גערעגט, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן איבערגעלאזט ביז צופרי, און און ס'איז געווארן ווערעמיג, און משה האט זיך גערעגט, זאגט דער משך חכמה, וואס האט זיך משה גערעגט?